Кэнники сылларга оҕо хойутаан саҥарара, доруобуйатыгар кэһиллиилээх кырачаан элбээбитэ төрөппүтү да идэлээх да дьону долгутар. Тааттаҕа оҕолору дьарыктыыр Тускул киин үлэтин биир идэлээхтэрбит билистилэр. Оҕолорбут тоҕо мөлтөхтүк саҥарар буоллулар? Маныаха биричиинэ үгүс. Төрөппүт үлэҕэ түһүйтэрэн оҕотун кытары тыыннаах кэпсэтиигэ киирбэтиттэн, күнү-күннүктээн төлөпүөнү туттаран кэбиһэллэриттэн, аһыыр аһа төлүүрүгэр ылбыт эчэйиитэ, дьиэ иһинээҕи нус-хас оҕо ыһыллыыта онтон да атыттар. Бу түбэлтэҕэ идэлээх дьонтон кэмигэр сүбэ ылыы, анал дьарыкка сылдьыы оруола улахан. Манна оҕом ыарыһах эбэтэр хаалыылаах эрэ буолбакка эрэ, көннөрү оҕо сайдыытыгар эбии дьарыгы ылыахха сөбүн, эбии сүбэни ылыахха сөбүн төрөппүттэр эмиэ кэлэллэр. Ол биһигини наһаа үөрдэр. Тоҕо даҕаны кэлиҥҥи кэмҥэ киһи ордук ити чуолаан телефоҥҥа, интернеткэ олорорун наһаа элбээтэ. Инньэ гынан толкуйдуур дьоҕур, алтыһар дьоҕур наһаа мөлтөөбүт кэмигэр кэлэннэр хаҥаны билэн-көрөн бараллар. Киин ыытар үлэтин хайысхата бэрт киэҥ. Сайыҥҥы лааҕыр дьарыктара, дефектолог, психолог, логопед, массажист кыттыылаах кэлим тэрээһини ыытыы, ый ахсын анал хамыыһыйа үлэтэ. Тускул специалистара балтараа сыл иһигэр 800 чека оҕону, сүүстэн тахса ыалы кытта үлэлэстилэр. Хас биирдии оҕо индивидуальнай үөрэх тэрилтэтигэр туһааннаах уонна балыыһаҕа туһааннаах рекомендациялары ылаллар. Онтон төрөппүт төһө кыһаллан барытын сөпкө толордохторуна оҕо үчүгүйдүк хайдар диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Бу тускул курдук реабилитационный центрдар оҕо хаҥарбат уонна мөлтөхтүк хаҥарар түгэннэр элбээбиттэринэн сибээстээн улууска хайаан даҕаны баар буолуохтаах биир уонна нэһилиэктэргэ баар эбит буолар олох үчүгэй буолуо этэ. Логопед, дефектолог уонна психолог дьарыктара оҕолорго наһаа наадалар. Оҕо сайдыытыгар биир бастакынан болҕомто төрөппүттэн тутулуктаах. Кыра да кэһиллии бытаарыы таҕыстаҕына биир бастакынан маннык кииннэргэ сылдьыы, олох ирдэбилэ. Вера Матвеева, Таатта.